Erikwe manyabo na wata kuruchitana nye chinsi. Frida Kerubo, Innocent Onyango, Clinton Ondigi, Diana Ndemo, Ishmael Mogere, Lynette Nyambane, Daniel Omwaga, Eke Nakige Kos, Kiemesa Yamangana Maya. Eye Nensoko TV, Oboroso Bumugusi. Muligeli nko sabo kwabira ne chinsa isano na ibire cyabona mubaso kitariki ni 15 anane mono asichinga kechingo kwaligania asemesa ya maiya elinko manyinki kegendete gukorekana kurwa chingongo anemono kurwa asichinsemo chito chiagusia asebono iga bamenye benseme yewodi yitibo bwatekeli bakogokera maega yokubike mirubiryo yokoranga kibachikoba bakonyorobo chenu asensemeyo tubwatia sensemelio mtandao buna Ensoko TV anamona sensemo ya YouTube asogosoana go subscribe buna Ensoko TV nabo igo na inche Innocent Onyango nabo kombwatia elitonyara koba tokoranga twanyara koba tukumanya kolende tindi inche gweka nigondo no yo mintogorunga Salome Kirubo uyo koba gakorokia ebimanyirelio eliyonyara koba gukwemanya asenchira yobikirano. Tuachakire mwanchumuligeli abamenye kurwa se wodi ya itibo nigo babwatekeli kubakoba bakogokera sechinga kibune chiga maiga yo MCA bwenseme yo koba kakobara iliyo konyara koba bakoranga banyara koba bakobeka a board chikoba gekurigerelia mangana yo bachenu ubu chikoba bokoba konya nemono asenseme yo asige kakema tukamango MCA bwenseme yo kurunga Lamek mwanchumuligeli niganyara koba kakobara na ne esikili batebirenga nigo batagete kora aba bagotumeka abanyagitali bali sechinga eli banyara koba bakoba konya kuruwo bachenu na obokorelio buya ekirabaganye to mugavana bwe county ya Nyali bwe county ya Nyamira mushimigwa Mosnyalibo anyara koba kakorwa obotenelio buya gochia sechinyagitali chechinsemecho asama liyatangoro kufinire mumanyi osebitoyo ngane nginda osege chini nje na joriru koba mo chairman kwenyagitali yege chini ngo agerambu yamono ase abana inji bonsi bibege chini ase vote yabo banyate ko bagonjora na nje ngo ba promisinga tingo chiko ba bekanse ngo sabo ko bwaterana na bambari tota bare ko pinga lakini boni gati gato bwaterane tokole gasi asobwamo ande torabe mono etorabe to ko bwaterana no mo MCA oyo le boni gageti elinde to mekiswange nyagitali yakolire gasi kiagera twaje kanyererie ngaki entambe etanya bakole gasi lakini boni gasi mo MCA yesukumira yekiri twarode ke bakole gasi umugampius nyanaro ko right location kwa niaba ya no monyene na ofisi yeito abatokwera neryo mu MCA ngambi yamono ekiagera enyagitali yabeire gekorosigwa yabwate kamati lakini otwiroreire interim committee erabe kurigereria ebintu ebya bekirwa bya serikali igo fini uno mo nyakero gobwe nyagitali pongezi na nina batoko bwaterana na ya service na moneka mati ya mache bya mono mu MCA sokorete bundi iga macha araba gutachu isiko ye nyagitali egero oborendi bonyare ko base nyagitali ya Nyabonge rituko lyarero ndira bagento kiarengera isi asobo chori bwako rituko lyarero na bongo tebana for me ebwaba free and fair because kero monto naba considered nabantu barenge gwake kura nabana inchi egento bono nda request no konyara kubwatirana twetiriri chiko ngombe tebasa gotoka senya getari ime amache ataje rusiko engombe gotoka ekineke riero kiabanya kenyoro na mache na soro ire kamati ya choru inishu amache achire bo isanga achire bo kurati achire bo nyakoni
lakini egento twetiritang'ani abantu ba community health promoters barachakire nyagetari iga barakonya abantu baito togosorora n'omugabana Amos Kimuomi Nyaribo gakigwe ebirero by'abantu begechini nande etomoganeti amachapu ayakoraga kobeke nyagetari eye nande achache bweko monyene aye igore twaigwananire boigo twarire chinsemo cheitibo tigatogende busio asaba Kristo kurwase kanisa ya Maria Postino mukwerero naende abubale abamenyi be ward ya Gesima nigo besokiri na kwerusia kurwase chinkwana cy'abantu abo barorekana komo cyo mu MCA bwenseme yokurunga Simon Nyamino asobwaga cyobebe bwepara era senseme ye ward ya Gesima asa Maria tane bali nyanja mu Mariera kanisa ya Nembo Maria Postino mukwerero aise tutene ine boniga ase tole boniga na separa umwe MCA atoroseria eruete Gesima ekaenda bakalia Nyameta mate ekerere bakalia Nyameta ntwarere para ya salikire umwe MCA agaitie para yaitu agatoroseria ekera atoroseria na bande bakarua se barua bagateba nga mwe MCA ataroseti para iga umule tobo chau para lakini sauli yo gotamanya bantu twensi buna tole iga ntomanyeti ekitogwenerete gokwana nasi togwenerete kugekwana lakini ekanyalekana bateliri betebirio mwe MCA ito no bochabu atumurerete bali ntomaiti nga ngai baruete na intu etoiguete etojete korora chi media tokebori ngankieke igo nare goteba ekenyoru giaitu kia mukwerero nabora nyoro umugambi abantu bande mbamanyeti nganga kibintu bikogenda nare gotebe kenyoru giaitu chipare kero mwe MCA ko ngiakorosia mwe MCA ito Kenneth Atuti Nyamino korunyamira ali county yaitu nere kuru chiparechi nere kuru chibesa chikorosia oiru gosere chi milioni 2 gata kiraros chipara 10 kakike mwanya bantu narosie pare ye matige chinde kusa agotema asa guchibagira chibesa chiri ase chikoerero tigero lakini akabaga chikaera oikiro ligere irioro lire nyenera na chaka tibitisa nga pare ye terosirbuya ase taro sirbuya nando ira ne iroko lireki orosiri ndoro gusaba ngo mwe MCA itu na kwana naye muisonde ngagweresa ngaya kwaniro mwe MCA nyenche tinyamanyiti lakini akaro tweira nete tukababune kanisa yetu kunya gachirunsa iga no burabu ya leta tukakwanira egente kenyamba ruba kanyora ngambo bigia kwanitwe nale goteba iga county yetu ya Nyamira toruo omugabana senator women omujumbe omu MCA tomagotira ichese president egasi yetu kolire bone iga ne ya county abwo mu MCA italimi na ande nalo bateya abantu ba minto kaki adi once Nyaribare county nero omugabana itu okongo mugeni nero omusenator itu Cherusa Mumanyi nero women rep itu Kisairo Kirifu mochumba bogetutu masaba togoche ward Kenneth Atuti Nyamino nje manye tonye tokale gochiko baka itora bake gochakero mutienyo gatatu gotira ekere bunge ya bunirwe bono tutabwatio mu MCA nali turanyare gukora ibintu ibyo byokurama lakini tutagiti turame na akuramire rero mutienyo nane tare 11 nyole ngote bungo no mata Kenneth Atuti Nyamino ire chikura ngitura kole ntokumie kenyoru yeito ekenyoru tokumia tari balono no mochumbo ito nabo bachita abo bagete mba machiti ko bakango gatungaine sukali nje sukali yese kuangainete timanyeti yese kuangainerete ndio tomate no borai kwali getinya sagancha okairo borai yobo nande tomate kana yo muchumbo ito gakinyo enkeli geta iye kenyoreke muchumbo ito twale gosaba ojije ndio twagosaba kwa unyenyekevu nto basakoleta chisegi chichangiri chikorekana Nyamira county yaite sikire nyembono no mu president yagu chigochororo igago chorore because Nyamira county teratwara fujo teratwara liaugi terarama muntu itora tebenga kambi akakaruete se karuete koruka gacha mukwerera iga kakitu akolireki twagatutire timbwati amange mwe MCA Atuti Nyamino gakinayo mu MCA itu nayo gotorusiri bintasi Nyaribo amalita ne bali nyanja tarakora umura ibwensengo cyara samasabo iga Gesima umwari ganiti umwari ganiti totebe na sete ngamura yitongo
na omorayo ito na kwana ngango chare gesima gagocha esauri Nyamira county ebwate outulifu omoremboro ntura murama ntura akora kindi bono ntu kumenya kambe akasa karuete kagocha gatatagete gutuochogani no mwemusi oito gesima woti nero kogera monene akora ki agocha omwemusi ise gotoruka otokonya twatgiriro sana ime lakini omwemusi oito ntu gwanje rande no bwate nkolenda bu oyo taka komanyeti no lio taraika sole na bwa bakonya gokwana ngano gochabu kwa bekanjira bochabu mboyo eparambu yere nando omwemusi no maito yo gokwana ne balini no mumanyete no maite ngaka kwanire nande ndu maite nayo omwemusi oito gaki twasaba mabere otuabere nyo no president yeito kegocha nabo gocha koligeri igoro nya balini oria egurubu ya yeria onye tambulise mbia mono guchoni anyona no matokende kenyerukia nene kia mukwerero gaigese kanisa St Maria Faustina yagachire lero tuomirenire na baminto korwa wanchubuligeli tiga tutigane noroboti rutoka ndabo sio muraibu kiama gia PLP Mathakarua mochiria serikali asikilia tebire nigegendete korokia oborege ubwaye asokulinda basubati n'abana banyaruka kurwa asi chisegi ekyo cyabere chiko koreka asi chingane chinsemo Karua boigo nigasabire ebikosi by'abanyanyimbo wizara yo kurigereria abantu bonsi nebigambiro ko biria bikonyara kaba bikuru kinachi kugenda asobwango na gwikirania roboti rwe committee yo musubati uko rukwa Nancy Baraza. We are asking that the Dr. Nancy Baraza report does not gather dust on the shelves, as many reports do. We want the administration to publish a clear implementation framework with timelines and budgets and measurable targets. We want to see the police move to action in enforcing the law. But in order to do that, they themselves must cease to be lawbreakers. They must not visit violence against citizens exercising their rights, because we need to restore trust in the police service. We want to see prosecutions prioritized by the DPP. We want to see the courts give timely justice. And here we are saying, let the courts not be a holiday camp where people do minimum work. Let every judicial officer be accountable, and let the judiciary, as a reform measure, have measurable targets for its officers. There must be an average a magistrate can do. Chumulili tigatogenda bona sensemo yul kalau asaba saba IBC bakoragwa no commissioner Mohamed Nuru baikire asenseme ye bunge yul kalau bosio bobocholi obochikoba bokorekana litukulia ngio ikyombegia IBC nigo kiaenekerie abamenye benseme yibuna makaratasi yo wakachikura naboigo nigo babekire mirobilio yobocholi koba emekiranu Nuru atebire ikyombegia IBC nigo kerenekerenga yo korwa libaga lyo korobocha obocholi buya obotali no wancherelia kondegwensi. Our media team and agents of candidates and candidates who are here today, we are glad we are gathered here today, and IBC staff, we are here to witness the opening of the pallets where the ballot papers have just arrived, and we have opened. Everybody is satisfied that all has gone well, and the agents and candidates who are here have been able to sign in to show that they have inspected the boxes and everything is in order. I want to introduce my colleague, Commissioner Anderitu, who is with me here. I am Commissioner Hassan, Nur Hassan. We are here on behalf of IBC to supervise this electoral process and make sure that the electoral process is free and fair and peaceful, so that the people of Olkalau can be able to determine who their leader is. And we anticipate and we expect that it's going to be fairly a very easy process for everybody, because all preparations have been finalized, and I will ask my colleague to talk to the electoral process. But from the security point of view, where I chair the commission, we have had a very robust engagement with the security team in the Nyandarua and beyond. And yesterday we had an engagement with the IG
and that all preparations have been done. And we expect, of course, we expect a peaceful turnout and a peaceful process. But just in the unlikely event that somebody is up to some mischief, we want to let you know that the security organs of government are fully prepared to repulse anything that's going to be of any harm to the people of Olkalau as they exercise their rights. My appeal to the people of Olkalau is that this is an opportunity you have. This is a golden opportunity which you need to exercise your democratic right. Please do it wisely, do it consciously, do it peacefully. Choose a leader of your choice, a leader who you think is going to help you tomorrow in the National Assembly. Wanchumuligari tokoruchi nsemo cy'Olkalau muraibwense Dr. William Ruto mambia rero umiranire n'abagosolia be timu ya FC Leopards asomenyo bwa State House aiga Nairobi asatabire bagosolia bwo nigo babwenete koba bakubwatesia serikali na nemonasa kwaniri goro yubwa gachibwe biti ibyanyarko bikorosi gwa serikali yaye iliyokoene kianga banyolas bakoba bakogosolia boigo nigatebiro rogongo rwa Western ya Kenya gusibosongo ya Kenya nigebwate gwetani abakichukura chimiliyoni ya menu kutaisana abatareli kepo igo muri kemone bwe club ya FC Simon Mulindi nigo amotogiro muraibwense asobwa gachibwe biti ebyo aho byekigosori. Maneno ya kupanga huko mbele tutapangana. Sisi ndio mafundi ya hiyo maneno. Tutapangana hapa mbele. Si ndio? Tutapangana hapa mbele, msikuwe na wasiwasi. Lakini unajua sasa kitu ya kwanza lazima mfanye ni ili kupangana hapa mbele inahitaji kura. Lazima kila mtu ajiandikishe kwa kura. Mwambie watu wetu, no, msiseme hivyo. Kuna watu Western Kenya, watu 1.5 milioni wako na ID, wana voters card. Na wanasumbua sisi watu hapo kwa shopping center. Wanatupigia makelele. You know? I was in Azerbaijan about 2 months ago. And I met the president of Azerbaijan in a meeting room at the stadium in Azerbaijan. So the stadium is not just a place to play football. It is also a place where you can do many other things. And that is what we are going to do with the stadia that we are building around Kenya. They are not only, because I hear many people ask me, what are you going to do with 32 stadia around Kenya? First, my answer is we have millions of young people around Kenya who have use for the stadia. We have great talent that is currently untapped around Kenya because there are no spaces for young people for them to develop their talent. Jeremiah 5:21 inasema, hear this, you foolish and senseless people, who have eyes but they can't see, they have ears but they can't hear. Ni nani aoni viwanja ambazo umejaribu kutengeleza? Ni nani aoni? Ni nani, Your Excellency, aoni mabarabara zile ambazo umejaribu kutengeleza? Sisi kama club tunaweza decide, tunaona barabara inakuja, tunaweza decide, tunaweza weka home game yetu Nakuru na tutafika. Na tutafika kwa mwendo wa kasi na polepole na utaratibu kwa sababu barabara ni mzuri. Na sisi tunaangalia ile mambo ambayo unafanya. Nchumuligeri na enoro chechi butokiri chitaka 15 maega echinsa 5 asegesa kukyomugusi bono kerekia abantu bomukia na nemono bamanyikanire asokwegendereria gwetera somoki nonya nabo nigo bono omukyo yogo se obintu biri omugusi ariko agokora nigo bigendete ko babikobora gwetera sobo semia botariko babugotoka na nemono Nchumuligeri nigegesa kubono kiabirige kuboligwa gwetera ase county che serikali cheito kiri kirasoro ngorwa gusi kogendera kubeka chinsemo asige koro kyo mugusi kirabe
gikulendu omugusi omong'aini iga agoteba iga omugusi tatacha liiga ekere embura egotwa magoroba ingi gekogera omugusi omong'aini magoroba nari omugusi arure mogonda arosire magoroba nari abegeti ching'eni riko bono ekere atumogete riko ching'eni chiko na koine enyongo iga agosundoka omugusi omong'aini akamenya goteba iga totacha amaiga ekere embura egotwa esiki riri embura egotwa enkobangu akere buna porogoko omonto osundogete ngi gekoba iga agotagana agotabanana akenyonga ayate gosasa erikayie omugusi agateba ng'a eyingwisidamu yogokania abanto mbakaraki mbatacha amaiga osogosaria ching'eni gose endagera nenyongo nere komia egento kende omugusi omong'aini agateba iga omugusi ominto omong'aini agateba iga omwana omoketa abase goikaransa ekero gonyamagora atato kiomogaka nka omochie ing'a igakoba edwafu ase gusina ki igakoba kamonto akeng'e yaya tari boigo omugusi omong'aini gamanyete garirikare banamba ekero gokeri kiomogaka ekere ekero kia masikani iga omugusi omong'aini igaro omong'aini mpaka bono otatiga nkeri bono abanto bakorukung'a bakorendera tradition chiomogusi mbaiyo igo togosaba eserikari mbakana kobogori chisimi chinene nigari chinene batokonye totware center gaye culture yaito ende togona gosemani mwancho muligereri gwikirabwo twikira mweri wa maye chetri 19 nimanyete nga baliki baito buna nagotebigo bali chingongo sense mende gongo manyungu mulikito Pethuel Machini oyule bona sorogongo rwe county ya Kisii gatotebi nga bali mibara sense mei banyorira maigelio achikobaga ko bakonya ligokora ubulimi bwekerero amangana yu ochikonyora chinse 10 boigo kurwa sebinachi gosenachi bigambero asenachi abirige kurwe gochi ase bali bakoro kunga tira Rastafarian kuchana igwendu inya kubaruka ngabanya enchere wancho muligereri nigona baro banyare ko bagotebu yaya ntulichiko batugwanjira ogotumeka we egetegio tenyo chenguru ku Innocent Onyango nigona alenga SMS ya maya twali kubwatira noyo mintukurunga Salome Kirubo twaro mubasumia Eye Nensoko TV, Oboroso Bumugusi.